Kani kadega Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pida ka orange nisan, lom so po niya Fire Brigade Shillong. Ka office jong Deputy Commissioner ke East Coast Hills District, kala Kyntait ban Jingkyrpad ya ka Jingkyrpad jong ka Maulai Town Dorbar, Shillong ban Ailad ikon honiam boper ki badana po ka jili jong ka Snong Maulai. Bakin pelong ke jingle anyam kum sibenta ke jing Rakhe ke Sngi Thohdieng Bakhuid ha ke spotrek wi yong arjar arpo ya ke bagi Kristan ki nyow ke ni ke Sngi kum ke Sngi Khoi ke Sngi Kentang namar ke jing sha yap jong Jesus Christ halor ke ding phana nak benta ban siu spa ya ki pop kisang jong khun ben rieu ha ke put thai shitlop ha ke baide bakani ka Batisi TV kala yo Ailad ru penyekran berubah standing hongwer bolong presiden jong ka Maulai Town Dorbar tong ni sngap ayu ni rong ba udan man kran halor ke ni ke phang. Ni berbuat Good Friday, Easter Sunday ni kita ngiju pelong, long kejing Sngi ni kita. Te hari ni Sngi ki baladep ru nak kalian kejongi ki serong baper ngiju pelong jing doi. Te jing doi ngi persang ban pelong yang tak jengwa as solemn as possible. Mesti punya lah. After all, a prayer is a prayer. Tapi ya, volunteer di khabar khabar lain. If we don't, you khabar khabar jong. Ripi penlay yang jimu jumpi in a prayer jing doi. It's all right. Tengah ngaju hikai ngaju Quran ni kini kira macam kita ngong. Ke prayer kamdai ke Bakhuid lah. Nang tu ke PS system ke jumpi fin lah berpitch ni ngang doi menga. Nasisian makan ke human pride ke don ha beri wipe don hangang don afir ke don ke human pride ke don pi. Nang de tu menang menwai. So tanat so kind. Dan rengang ngong kini ke. You doi very silently, doi hang ni, pun sim rujong. Tu boleh rupiang ni kita kerja doi kum kita. Not necessarily, bah pina belah, benang boleh pinong boleh ru soi. Teh kum tak. Tengi julong kini kerja seng tengi perkat bakawan bakat kini ke big day, ke ni ke Good Friday. Tengi julong je seng berbuat tengi nang perkat balis. Akan ni Sngi bakrau kumni te yangi our denomination ke balang Kristan ke jeni tinggal yo syai pangen pelong jeseng te nama bagi dong kini restriction gini hukum kini ke bubunteli tingi approach kayaknya ki authorities district authority malah kemudian syai kayaknya pelong jeseng nama pelong jeseng habis ruai hab ya keren malam mau wala da kalong ba for a very few minutes and come taru the ring have you make some noise we have to make some noise the come dari kata ke bang ke nuara ke pollution akan ke noise pollution noise ha ke jing batai ke jing ki bri ke ya batai mchak noise it is a one unwanted sound ke sound ke ba film sung tanat it is a pollution the ring ko ban avoid kita ke jing very solemnly in pelongi ke jing ya sing jongi as solemn as possible but kebri kunum no perta kin da wit kebri kun eta na rang ba kanum da don ke jingwan ke jang kebri ki bobon syakata ke jing seng ni kata te ngin bud hi instruction ke jang ka ba ke government te ngin perkhat on that line then re sien bangi tho sha district administration te ngi community ba ke reply kan lang either negative or positive di kalau mata kalau negatif ka reply ke jong ka district administration ke DC kan ni ka sti ke dan ne kan tarang ya sengeno tengah ngong itu kira macam ngong lar people do it silently nak mandai perta da ke PS system no reverend totalan ta boy pelong ke jing ruai ke ne ke sing ke crown not necessarily you pray here in your heart but boleh unsam here kita ke dan silang. The Shibum tell like a whole village can bow down and pray. Nobody will hear except God will hear. Okay. The don of Negi Brew give a Sultanat when love and all the ta no to canals. Sultanat of Jurum and we don't need that. In such circumstances. Having it away here to it was she family. Very solemn. Let's say when you bring tang na po bar ndian usngablu unum yosgo ya ke jing duai. So that is prayer. Kongsan ke de ke ne. Ke tiang ke jong blair ka o me don kaman burom me ke nong
Sanshari, Mtaki. Thinking Burum, but Sakamtal Kumhakanika, Borbum, Tangimtip, what will happen? The Margang a little outspoken and outspoken affect no we don't want that. Taking what Lakum no along by Katuk instruction going on a government, getting expert opinion Kabaki Ayangi, Teddy Steel and even Deng Mas and etc. We try to follow that as best as we could. Taking a social distancing to play to kind of Nangilap pouring late and then Nangil Lumbaki crowd in the thing. Prior to crowd. The Namar Gajong Barabori Hakini Kishnon Kasijungi, Yanong Shangshnong he come Sunjan comes of Burum, Yakashnong Mania Upulit, one pullet Urab to here, him then come and rat as you, eh, the come up and that kill I come over. Now they need us all the time. Namar Kaneka Kini nong ke pasan charge nong ni saya kalau the time immemorial keladon panadok tak pos. Finging Ailad yang denomination baru kemudian posionong. Tingim ju interfere nomor ke autonomy ke jang kawai pawai senong ni buram. Nama wala dengan don kena ke tahun baru untuk ke tahun baru kadeka ni accommodate kini senong berkait kalau member jang ke tahun baru. Not necessarily bangingin le interfere deka autonomy ke jong ki senong jong ki. Te ke kam ke hukum kini na senong ki contact. Te hukum kita ke wan hangi ten reilan nang ta te buat senong ki di ke consultation kini kita ki le manta bodon kini WhatsApp kini kita ki na rong. Te Ailad wajang itu tinggi pesang ke belah ban jubab iki. The government is doing the best that they could do. They wangi ngin kren persya ino ru ya ke government le kini kata na rong. Ke government sa ke perkhat ke buha tame yangi. Mar kata ke life of a person. Life of a person. Lada ke im ta ba lada dak balik kum tu kala kata ya ke health, good health, ke life ke jong ki bri ke government ke persya men restrict. Tekini ke lockdown ru kum kalong menta kalong ka Jingkyrpad ke bangio kalau mau mesti banyak kelihatan, mesti banyak jantan, pidang kawan neng kemas, pidang kawan sakit ketiga ni kita. We are following that. Dah kejingai, bah kata akan nyarap yang ini. Mat kumu kalau menta kumail dia ngatet ketil esai posin. As frequently as possible. Te ngangai, bah kata kejingai hi kata kayarap hi yang ala ni kebik kumju. Bah dah ke bah filek kumta lese unu spread unu kunyan kumta. Te kumakalong menta hani hangi North East, Meghalaya kumakalong menta hi kajinsa ni kuma it is under control. Te lumda sibu menta kumapo Italy, Spain, we jika mo ki sting. America, can sting. Only you. We are free people. We go as we like. We pray as we like. We swim as we like. We go to the beach as we wish. Kumta ke? Then nakalakta. To so you can. So Paidian was already come to. Says kumle kene. We should have avoided that. It's too late. To Italy mta deki 1000 deki Amerika deki 4000. But kumta Spain kene kita kena sama ki read kumju ki kata mo. Wadu prime minister juga bila do kata ayu mta he has to go into isolation. Tengi hab even namangi ngim deki expert ngim sung thu ngim tim. We are not doctors. Ki medical practitioner kini kita sung thu kini ki. Tengi hab ban ya buat ya ka jing kata ka jong ka sarkar. Dengan situ ipi bahang ni po mulai we ngiyo ikene ke kopurchon ke jong privat he ngiyo ikene banga berbor ya ki snong yong ba kai ke bangidon kam ke deka solidarity nomor ba 4 don ke we ru ke snong hang ne po sir kapsar ke ba kandon ke organisation ku ke mulai tahun dobar nowhere unat mai udon no arsnong lai song tu wan rebu mula survive bon snem ke ngam tatang mangalong presiden yang mulai tahun dobar 1988 ngalalong more than 30 years. Lalong presiden juga mulai tahun depan. Tengah saya prit sekene, mau malah kemudian dan kamban dan ke solidarity position. Kerana nak jumpa pembaik. Let us follow that. Ban ngilong ki beriu ki ba lakum
kita cooperate kamtambat ke sarkar ladang gelong Pakistan ke talele ke ten beli ka don bangi don kaman man go ya ke jempenya jong sarkar it is there Iba PE pada bade bukan ka lockdown ka ba ta dengan PE. Oh ya ke Kyntait ke nete ladang Relasi oh yes kata kata but nga ke buram shi mona ye gitu ki brio ki association kini kita nang song ki bawan ra kini ki jing yarap te si ki bri ki beduk namar haki shnong ki jongi ki dang kiseng samla kiseng Kyntait kini kita nang ki ba ya from even from door to door ngang ni posong ki ya from door to door ki ra ki khao ki ra ki tai kini kita ngong yau bodan wan no mai yau womdan wa pi womdan kli jing kli nang song give them something katu kalau menyerap kisi sembang kan nyerap iki te kawan ki nyerap nang tur kawan nang tur kawan hak tu sien kawan ki marori association tinggal ai ki khoble ki ni tan dang sedang really helps dan ring im deban concentrate pat hak juice ki ju gibri tram tan mangingi depend hak rang ba dong pi ba ken wat ki te ki bri ko pistam sai ke rang ba dong mata hak ni stage mata ka mata Kio from 1 to 10 kini kita bagi needy people kamla long pala da kawan sana kau ka sosu bangin concentrate kini first 10 what about number 11 12 13 14 kita ni bukan kita ongin have spread out kini kan but la da jamangi concentrate tang haki jo kaman uni ubrio bolong number 10 1 to 10 ulong number 10 one kaneru na ka association jo ka x ru uyo one na Y ru yo, one na Z ru yo, he becomes richer. Pida kailang uniu number 10 wak hadu wakiwan kini sons ladra 40 kilo na kawai ka association ladra sun association kiwan uyo 40 kilo. So he becomes very rich, well off. Tekam long ke. Ting hap ye pe ke ru. Te ka jing kata te nga yi. Kata pi ngarang yi maka kata sini ya ka society ya ka economy mendai tangjong ka state ka jung in rekari baru ka we pi kata ka dai ka look out ka jong ka government government has got their own machinery mo ngi ka jong yamdan machinery the only thing we have kalau ma ngi in board by instruction ka bawan na ka government ka bamut ba ki expert nang kila shim ka expert ka government kamla on its own What is a government? Government ko katublo di doctor gini kita specialist gini that is a government. Headed by the chief minister. Tim ta ka any construction ka wana ka government ka long ba kila sort out di gini ki instruction ber khai ka bede bene kumta. Tingi persang bane board kita. Hagani ngi on tab ini bahiye mensisingi. Tinggal thol pai ka list tangki ni ke bala ban le chelom jingtep. I made the announcement matang gini wanum soe tip ba pikwa benle berburu pikwa mele shalom ndai tang gini ke bala bala shalom andai understand but msim palat nakawangi ya penbaik kai so we are cooperating pi matai shakane ka social security kene ka distancing mata mare ple dukan thi si menokong idon ke jincincar ba nama bro kila lulut gitar kibam gini tai masanya pelai fi lelong kum tu kulai sem waktu set sem mare pelai mare kelumar sini stand no sira te kibri jungi bo plirat ki lo ke libe kan yu khau te libe yu khau te teng ke plitang lightly south eventually ini pon ulum ngi tang lightly ki dukan mentang yo kan lightly la kham shirkom spread out ke te ka social distancing menta kibri kele po yumani kele dua meter ke shong wish to but on their own kila sum tu mensyah ba kim sum tu why should we reprimand them ngema ban reprimand ki ba kim sum tu mata kila sum tu te kene ka ba kan extend ka government kene asa ka kan shoshi mone ha ka government no te kam dei hangi ba ngi nong kum no la da ka government ka ma dang dan kam Tengok macam habis buat.